Үлэлээн иһэллэр. Все работаем. Дьэ, кытта ханнык улууска сылдьыбытый? Дьэ, программа туох киирэрий? Оҕолор впечатлениелара хайдаҕый? Оҕолор впечатлениелара хайдаҕый? Астыналар да? Они не знали, что по следам олененка шел человек и играл на роговом. Услышал музыку нерпенок, подплыл к берегу, захлопал ластами, радуясь музыке. Чайки слетелись, а человек все играл. Да собрались туда, где большая река впадает.